alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Bangladecór fulice dóri bon goijjé Malaysia aibólla toiyari loiyé dé Rohingya refugee re. Militariye hámica gorédde ottasaror tez baijjé Mondu Butidongot. Kofi Annan Commissionor press conference. Forbaci ókkolor list toiyar goríbolla Jammu Kashmir hókumot, PDP, BJP r mitin. Hóboror húlasa. Bormar zulum ottasaror cíkar boinné dé Rohingya musolman ókkolor bútottún ek dozonor uore refugee Adom Sodor dui zonor átot fáñdot fori Malaysia aibólla toiyari gorédde héçe Bangladecór border amon foujor átot dóra foijjé dé zana giyé. Gelde mongolbare Teknaf elakar amon fouj ókkol gúrafira gorédde woktot bút loi Malaysia aibólla zonfoti 10,000 Bangla thiañ dalaloré di dola musa ói boi roiyé dé 19 zon refugee loi dui zon Bangladeci dalalo dóra háiye. Ar dalal ókkoloré sáñsti dibálla karwai gorér bóli gelde háilla Teknaf elakar polisor boro Mainuddin Khane hoiyé. Mondur uttore Naribilot gelde 7 tarik binna 8:30 baze Mondamattún 52 zon militari ai iskulor gíra bútore zoimme. Zeçé farar manúic ókkoloré dhaki anai baade hátiyar wala dhail loi taallukat asé ar hítararé hána fani loi modot goré hoi noya elzam di becá-becí dóñk di dhor lagai gór gór góliyoré cek goijjé. E woktot militari ókkol góror mal saman ókkol ciñçi-miñçi belenna goijjé ar kessú báñgi súri ói félaiye bóli farar maincé hoiyé. Mondu Butidongor far elakar Rohingya fara ókkolor baror hañsat main bum ókkol gañri raikké. Bum hín furanor zoriya Butidongor hálagat dui ek zon Rohingyaye mara giyé dé hóbor faa giyé. Kofi Annan Commissione maze hále riport niyolaiyé dé híyanor babote gelde 9 tarikot Aikkafor hotelot press conference goijjé. Zeçé Kofi Annanor matahátir Arkanor mosolar hól goríbar mocuwara dibolla banaiyé dé komisonor hílaf matoiya ókkol komison loi mocuwara goittó saádde óile hámica mubarekbad di mocuwara goríbolla toiyar asé bóli komisonor torfóttu U Win Myat ye hoiyé. Bekanuni tákedde Rohingya ar oinno forbaci ókkolor hílaf Hindu Koumi Parti ókkolor hámlar awasor zoriya Jammu Kashmir hókumote aijja 11 tarikot mitin goijjé, zeçé PDP adde BJP r torfóttu dui zon gorí ministar házir óiye. Hindur siyasi parti BJP r torfóttu Deputy Chief Minister Nirmal Singh ar sehétor ministar Bali Bhagat loi PDP r torfóttu gang torkir ministar Abdul Haq Khan ar public ministar Chaudhary Zulfikarore forbaci Rohingya refugee, Bangladeci adde Bormar oinno koum ókkolor list toiyar goríbar zimma diyé, ziyán fotafot cúru goríbo bóli Bali Bhagate hoiyé. Jammu adde Samba distriktot 5700 Rohingya refugee ar Bormar oinno koum 5743 zon asé dé zana giyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.